КигӀанги баянаб куцалда бицана нилъеда лъадил росазул хӀукъукъазул. Нужеца пикри гьабе, диналъул вацал, цо гьаб жоял тӀаде гьаб тӀубазабилъун букӀине, руччабазе, цинги насихӀатлъун букӀине дие бокьун буго цо аварагасул кӀудияв асхӀаб, Анас ибн Малик абун вукӀана аварагасда гӀемералъун вугев хӀадисалги рицарав аварагасул хадим. Гьесул хӀакъалъулъ, гьесул эбелалъулги инсулги ккараб цо къиса бицине. Гьесул инсуда, Малик абулев чиясда, радияллагьу гӀангьу, макьилъ цо берцинелъунги хъахӀай гьабатал гӀаданги макьилъ цее тӀамун гьес гьаризеги гьарун чӀужу ячун йиго гьес. ЧӀужуги ячун, жиндир чӀужугун данделъараб мехалъ, гъолъул гьурмадаса пардав нахъе инабураб мехалъ, гьей чӀегӀераб куцалъул сурукъаб гьумералъул гӀаданги ятун, гьалдаса ракӀги буссун, гьалда аскӀов инчӀо-чӀолев вуго тӀоцебесеб сордоялъго. Гьанже гъой чӀужуялда жий йокьичӀого, жиндир куц-мухъ рекӀее гӀечӀого, гъов жиндаса вуссаралъилан, цинги чӀужуялъ жинцаго алда аскӀоги ун, Маликида аскӀоги ун, Маликида абулеб буго: «Маликила, квешлъиялда жанибги лъикӀлъи загьирлъизе рес бугила, квешлъиялда жанисаги лъикӀлъи букӀине рес бугила, цинги мун жиндир сурукълъиялдалъунищила жиндаса вуссарали», – абун, хабарги бицун, маслихӀаталъул каламги бицун, жиндиего вуссинеги гьавун, гьагъав росас цо сордо балеб буго чӀужуялда аскӀов. Цо сордоги бан, гьелдаса хадубги гъолъул берцинлъиялдаса ракӀги буссун, гьабижо лъугӀарав чи унев вуго гьагъай чӀужуялдаги барщун, Мадинаги тун къватӀиве. 20 соналъ тӀагӀунев вуго чи, я чӀужуялда вагъун, кьабун, цӀар тӀамун гуревха, 20 сон балев вуго гъав чияс Мадиналдаса къватӀив ун гьагъай чӀужу йокьичӀого. Гьанже цо заманалдасан, гьанже гьасда лъалеб гьечӀо, гьагъаб сордо жинца чӀужуялда аскӀов бараб сордоялъ жиндихъа чӀужу къимат лъугьаралъе. 20 сонги Мадинатул къватӀиб бан, Мадинаялде нахъвуссун вуго Малик, Мадинаялде щвараб мехалъ тӀоцеве вилълъун вуго мажгиталъе, аварагасул мажгиталде, радияллагьу гӀангьу. Гьесда аварагасул мажгиталда вагӀза гьабулев цо имам ватулев вуго, цинги хӀалкъаялда, цинги гӀадамалги асхӀабзабиги данде гьарун дарс малъулев, цинги гьев чиясул дарсалъги, гьесул каламалъги хӀайран гьавурав гьас цо аскӀов ватарав сахӀабиясда гьикъулев вуго гьав чи щивила. Гьав вугила Анас ибн Малик вугила гьав. Маликил вас Анас вугила гьав. Щивав чила гьев? Кинав, щивав чила гьев гьикъулев вуго. Лъаларила, Мадинатун къотӀе 20 соналъ Мадина рехун тарав Маликил вас вугила абулев вугила гьев абулев вуго чияс. Гьанив вилълъин-вилълъун аскӀов цӀехолев вуго чиясда саламги кьун, гьас мун щивила кинила, цинги цӀар щибила дуда, мун лъил васила. Гьас абулеб буго, дун вугилаха Анас, Маликил вас. Щив Маликил васила мун? Жив вугила Мадинатун къотӀеги ун нахъвуссун вачӀинчӀев Малик абулев чиясул вас вугила жив. Живги вилълъун вугила духъе гьоболлъухъ. Амма жив дур рокъов жанив лъугьине гьечӀилаха. Вилълъун вуго гьасаца гьокъове, нуцӀикӀалде щвараб мехалъ, гьас абулеб буго, Маликица васасда, дуца эбелалда абейила, цо жинда лъаларев чи вачӀун вугил гьаниве, гьес абулеб бугин, квешлъиялда жанибги лъикӀлъи букӀине рес бугила абулеб бугил гьесда абейила. Жаниги вилълъун, цинги абулеб буго, гьадинав гьобол вачӀун вугил нилъехъе, цинги гьес нуцӀикӀалда вугил гьев, гьес абулеб бугила эбел дуде, лъикӀлъиялда жанибги, квешлъиялда жанибги лъикӀлъи букӀине рес бугила абулеб бугила дуда гьев чияс, гьоболас. Хехлъи гьабун нуцӀа рагьила жанив вачейила, فإنه والدك, гьев дур эмен вугила, жанив вачейила абун, жанив вачун вуго. Жаниги вачун вуго, цинги гьевги загьир гьавулев вуго, кутакалда роха-хинлъиялда данделъулев вуго. Нужеца пикри гьабе, диналъул вацалги яцалги, гьагъай эбелалъул яцӀцӀалъиялъул камиллъиялъ, 20 соналда жанив жиги риххун, жиги йокьичӀого, жиги сурун юхьун нахъе арав росасе васасул ракӀ беккулеб рагӀи абун гӀайиб щун свераб калам гъолъул кӀалдиса къватӀиб бачӀун гьечӀо. Дур эмен сапаралъ ана, нахъвуссинчӀойилан абураб батӀияб. Нилъеца пикри гьабе, гьоркьорлъи хвараб мехалъ, нилъер руччабаз росасул бугебщинаб гӀайибал къватӀир рехула. Росас чӀужуялъул бугебщинаб гӀайиб къватӀир рехула. Аварагасул асхӀабзабазул заманаялда цо асхӀабасулги чӀужуялъулги дагӀба-рагӀи ккараб мехалъ, цинги вачӀун диналъул вацасда тӀадаб бугелъидал насихӀатги гьабун, битӀараб нухалда цо чи рицӀцӀабизеги маслихӀат гьабизеги, цинги абулеб буго вачӀун цо асхӀабас гъосул гьудул-гьалмагъас, жинда дурги чӀужуялъулги рагӀи-мекъи ккун бугила рагӀана, щиб гӀайиб гӀунгутӀи нужер бугеб? Гьас абулеб буго, дица дирго чӀужуялъул гӀайибал чияр бихьиназда рицунаро. Чияр чагӀазда дица дир чӀужуялъул гӀайибал рицунаро. Щиб жо абулеб гьечӀо, гъолдаса хадуб бажарулареб хӀалги букӀун ратӀалъун вуго гъолха. РатӀалъун хадусал вачӀун гьикъулев вуго гьалмагъас гъосда, гьанже гӀаги бицейила, дир вац. Мун гьанже ватӀалъизе ватӀалъанила гъолдаса, гьанже гӀаги бицейила, дир вац, дуца цинги щиб гӀузру букӀараб нуж кӀиялго ратӀалъизе? Чияр руччабазул гӀайибал рицунеб гӀадат гьечӀила жиндирилан вуго. Нужеца пикри гьабе, нилъер кӀиго лъади-росазул рагӀи хвараб мехалъ, жинди-жеги росасул цӀару кьикӀаруго, гӀадамазда бицинеги, рагӀизеги, хӀехьезеги захӀматаб жо чӀужуялъ росасулго къватӀибе тӀибитӀула, росас чӀужуялъул къватӀибе тӀибитӀула. Я гъадин, диналъул вацалги яцалги, гьадав чи нилъер лъималазул эмен гурищ? Нилъеца гьадасде гӀунтӀизабулеб жо, вата-ватарав данде чӀва-чӀварав чиясде бицунеб жо, нилъеца нилъер лъималазе гурищ гӀайиб рехизабулеб бугеб? Нилъерго лъималазул эмен гурищ къватӀив чӀвазавулев вугев? Нилъеца досул гӀайибал рицараб мехалъ, нилъер васасеги ясалъеги гьадав чиясул лъимал руго гьалил абун, хадусеб дальнейший ригьин гьабулел чагӀаз гӀочӀо пикри гьабуларищ? Доб жо гӀочӀода чӀоларищ? Гъодинго гьасдаги лъазе ккеларищ гъобго жо жинца чӀужуялъул гӀайибал рицараб мехалъ букӀунелъи? Гьединлъидал нилъее гьагъав Анас ибн Маликил эбелалъ гьабураб гьагъаб мисал нилъее кӀудияб мисал буго. Гьаб бакӀалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги жиндирго руччабазда гьоркьоб гьабуралъун буго жоялъул гьагъалги нилъее кутакал мисалал руго. Нилъеца гьагъаб жоялъул рахъалъ кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккун буго, диналъул вацал. Гьаб жо гуро бакълъадал жамагӀаталде бицунеб жо, гьаб жо буго кинабниги гьанир-жанир батӀи-батӀи росабалъа щибаб конкурсалда гӀахьаллъарал чагӀазул росабалъа имамзабиги руго, киназего гӀаммаб бицунеб жо буго гьаб. Кутакалда пикри гьабизе ккела, цоги диналъул вацалги яцалги, ригьин хвараб бакӀалда гьоркьоб гӀадат буго хасго руччабазул цӀа рекӀараб бакӀалда тӀаде гӀадамаз цӀа свинабизе лъим тӀолаха. Лъим тӀечӀо жани цӀа, цӀадабе нарчал кколел чагӀаз гӀадин гьоркьоб рагӀи бицун, жеги гъоб жо боркьулеб гӀадат буго. ЛъикӀлъи гьабизе кӀолеб батичӀунани, цӀа свинабизе кӀоларев чи босун, лъим барчизе кӀоларев чияс нарт тӀезе бегьуларо, тӀоларго нилъеца мина бухӀулеб мехалъ. Нахъ гьанкъанагӀаги чӀола, цӀа свинабизе махщелги гьечӀев, лъимги бачизе бажаруларев, унтарав, гӀажизав чи гӀунсо тӀеги вегун нахъ гьанчӀоларищха, цӀа свинабулеб мехалъ? Гьагъадин, рагӀи гьоркьоблъи хварал чагӀазул гьоркьоб маслихӀат гьабизе кӀоларел чагӀи нахъе гӀанкъанагӀаги рукӀине ккела, диналъул вацалги яцалги. Гьоркьоблъи хвезе цӀадабе нарт тӀолеб гӀадиналъун буго жо бицинчӀого. Цо-цо чагӀи рукӀуна, жодор тӀабигӀат бугеб, бигъизаби тӀабигӀат бугел. Гъодин буго, гъодинал чагӀазул хӀакъалъ буго, кӀудияв чияс абуна, нилъер кӀудияв чияс, цо-цо чи вукӀунила, жиндир цинги тӀад бугеб черхалъул цӀайиялда бащадаб меседалъул багьаявги, цо-цо чи вукӀунила, тӀад ретӀараб ретӀелалъул багьа гьечӀевги. ТӀад ретӀараб ретӀелалъул багьа гьечӀев инсан вукӀине бегьиларо, диналъул вацалги яцалги. Гьоркьоблъи хварал чагӀазда гьоркьоб маслихӀаталъе хӀалтӀизе ккела, бажарулеб гьечӀони нахъ гӀанкъазе ккела. Аллагьас тавфикъ гьабе.